Good morning, ripengrang, na·simang sakantikon piltai ia Hello TV channel-ona rimchaksoa. Ia pringni bakoba anga na·simangna dingtang dingtang a·gilsakni koborrangko ra·baha, na·simang knae ra·angpachina na·simango mol·molenga. Skanggipa kobor ian, mejal salgimik aro walgimikni bako COVID-19 sabisina Assam state-o piltai sak 285 mancha positive man·taiaha. Uandake gipin sak 46 manderang jemangan ia COVID-19 sabisiko man·ahachim, uamangba sana bananiko dakani ja·mano an·ching pil·ahani gimin iamangko discharge ka·atskaha. Da·ode Assam state-o gimikgimang sabisiko man·giparang sak 2115 gapangskaha. Sigipa sakbrian ong·kuenga, migrate ka·anggipaba sakgittaman ong·kuenga. Nampilgipara sak 459 gapangskaha. Active cases-ara sak 1649 gapangskaha. Da·ode an·ching minggipin koborona re·baskana. South Garo Hills District-ni Rompa minggipa chiringko riksotgipa dolong ge·sa dongachim. Jean ge 13 songrangni dream project ong·achim. Jeko anode uamang ia dolongko, ia Rompa chiringko riksotani miksonganira nama miksonganio, jerakode uamang skulrangchi uamangni bi·sarang aro indake an·tangtang business ka·giparang aro namen nengrae ramako dake ia chiringko batsotna man·a gita uamang ia dolongko bilsi gnina kingking rikenga inemingara janapa koboro. Uandake ia dolongko rikna gita a·bachengatna gita uamang ge 665 nokdangrang an·tangtangni job card-ni tangka paisarangko on·gilemingara ia dolongko rikna gita a·bachengataha inemingba koboro janapata. Indake ia dolongko matchotsrange rikna gitade crore 1 tangka paisarangko nanggen inemingba uamang koborna janapataniko on·aha. Ia dolongan uamangni dream project ong·a. Jeko anode uamangna nengrae janggi tanganiko ra·bagipa dolong ong·achim. Skangonin dolong dongjani gimin uamang ringosa ge·sa ge·gipin songrangona re·rurana gita nangachim. Ia ge 13 songrangara gipin songrangchina re·angna gitade uan ia ring gitasa re·na gita nangachim. Aro indake uamangni skul bi·sarang, jemangan skulchi re·achim uamangba ringosa songrena gita nangachim, bachiba bajarrangchi bachiba re·na gitaba uamang ringosa re·na gita nangachim. Uni gimin ia dolongko rikgenchim ong·ode uamangna easy ba indake uamang nengrae janggi tangna gita man·genchim inemingba uamang aganaha. Uandake ia song ge 13-ni bimingrangko anga da·o mingatna. Skanggipa Mendikre, uni ja·mano Dangsu Colony, uni ja·mano Rompa A·sim, Gara Songgital, Gara Samka, Lower Dosogre, Dokgre, Darit A·sim, Palkal A·sim, Chramgre, Baladinggre aro Rudagre. Ia ge 13 songrangni dream project ong·gipa dolong mejal pringni bako mikka jimbee waanichi aro indake flood ong·anichi ba chi bana ong·anichi nosto ong·atako man·aha ba be·groatako man·aha inemingara koboro janapa. An·ching minggipin koborona re·baskana. Indiani government June-ni 8 tarikonide olakkichakram biaprangko kulina gita on·engaha. Dake on·genchim ong·oba uamang mejal salni bako niamrangko on·ataha. Maima dakgipa niamrangko uamang ia olakkichakram biapo dakna gita nangachim niamko on·ataha. Ia niamni bidingo anga na·simangna aganatna. Skanggipao ian ong·gen, olakkichakram biapo statue-rangko ba rongtalgipa ki·taprangko dangtapna gita man·jawa. Jeko aganode Kristianrang rongtalgipa sastro jekon gilja noko donachim uako dangtapna gita man·jawa ba rim·dapna gita man·jawa. Uandake Hindurang statue-rangko rim·tapna gita man·jawa ba dangtapna gita man·jawa ineming agana. Uandake minggipin niamara ong·aha prasad, jekon Hindurangde prasad ineming aganabamo, sawa pandit ba indake an·tangtangan ua mondirchi re·angemingara olakkianiko dakani ja·mano prasadko on·amo. Maiba dakgipa cha·aniko uko on·na gita man·jawa, indake physical offerings, indake dingtang mancha tangka paisarangko Kristianrangba offering-ko dakronga, uako dakna gita man·jawa ineba agana. Uasan ong·ja, indake an·ching Catholic-rangde ua holy water-rangko indake sprinkle ka·abamo satkikia, ia uakoba dakna gita man·jawa inemingara koboro janapa. Aro minggipinara ong·aha uan choir dolrangba git ring·na man·jawa gilja noko. Jeko anga tom·dake choir-rangde git ring·ani gimin uamangba giljao git ring·na gita man·jawa. Man·genchim ong·ode uamang record ka·gimin gitrangko sound system-o watbo inemingba koboro janapataha. Uarake Meghalaya government-de da·al salni bakosa gilja nokrangko kulina gita nanggenma ma nangjawama iani bidingo da·al salni bakosa golpoaniko dakanggen. Pilak mondolini manderang ba leader-rang baksa uandake Kristianni pilak ma·malrangni dolrang baksan ua Chief Minister da·al salni bako grongeming meeting-aniko raken ba feedback-rangko ra·gen inemingara Chief Minister Conrad Sangma parakataha. Da·o an·ching minggipin koborona re·baskana. Me·asa bi·sa aro me·chik bi·sa sakgniko an·tangtangni jutako gipin me·asa bi·sa saksako ku·dimna gita on·anina police-rang jail-o chipa. Badia a·songo ong·ahachim hai an·ching niangna. United Kingdom, jeko anode England a·songo badiaba playground-o me·asa jean bilsi 17 ong·ahachim aro me·chikara bilsi 16 ong·ahachim. Iamang sakgniara saksa me·asa jean Negro ong·achim ba mande gisim ong·achim. Aro iamang sakgniara mande gipokrang ong·achim. Uamang sakgniara uako draengachim. Ta·raken na·a ja·sku dipanemingara angni jutako ku·dimbo inemingara ia mande gipok bi·sa sakgniara me·asa aro me·chikara ua mande gisimko draengachim. Dake ong·engon ia Negro bi·sara ku·dimjaengachim, dakjaengachim. Unon ia mande gipokara uko satkapaha. Satkapeming ta·rake bakbak ku·dimbo ineming aganaha. Unon ia me·chikara iako nikemingara ka·ding steke, ua Negrona ka·ding steke roaha. Ia video-ko saoba video shoot ka·aha aro shoot ka·ani ja·mano online-o post ka·ataha. Uandake ja·mano koborni gitade ua dosi dakgipa me·asa aro me·chik bi·sani sakgnioni saksani ma·gipaan ba pagipaan ua Negro me·asa bi·saona re·angemingara uamangni kosako police-rangna complain ka·bo. Iade na·simangni rights donga inemingara aganahana. Dake rakenchim ong·oba ia Negro bi·sara police-rangna re·ange aganajaha. Dake ong·oba uan video-ko social media-o upload ka·ani gimin police-rang nikaha. Police-rang nikani ja·mano iamang sakgni jemangan bilsi 16, 15 ong·achim me·asa bi·sa aro me·chik bi·sa mande gipokrang uamangko racist ong·ani gimin, uandake jatna mitchiani gimin, mande gisim ong·ani gimin, mitchiani gimin, mitchie kamko ka·ani gimin uamangko rim·aha inemingara koboro janapa. Da·o an·ching ia pringni bon·kamgipa koborona re·baskana. Diplok bisini a·sel mande siora porn star saksakosa police-rang rim·a. Iara badia a·song ong·achim hai an·ching knangskana. Spain a·songode mingsa ritual ba dakbewal dongana, je uamang diplokko rim·emingara diplokni bisiko rang·sitgenchim ong·ode uamangni be·en bimangna an·seng baljokaniko ra·baa ineming uamang bebe ra·ana aro iakon bilsini bilsi salantian dakrongenga inemingba koboro janapa. Dake ong·engon, dake uamang bebe ra·aha aro dake bebe ra·ani ong·engon, Spain a·songni saksa photographer jeni bimingkon Jose Luis Abad ine mingachim. Ua mandeara Nacho Vidal jean porn star ong·achim, jean bilsi 46 ong·achim, uni noko ia diplokko rim·emingara ba ching songode uan ganggalupu ineming agana. Ia ganggalupuko rim·eming uni bisiko ge·sa pipe gita ingerake rang·sitengachim namo rim·emingara ua bisiko rang·sitachim. Unora mai ong·ana accident ong·emingara uara maiba dake uamang be·en an·senganikosa ra·bana nangachim ia bisiara bate uara bisi ong·emingara ua mandeko photographer-ko so·otaha. Ba indake ua bisini a·sel ua mandeara siaha inemingara agana. Iani bidingo police-rang ia Mr. Vidal-ko jean porn star ong·achim mo, adult film-o kal·gipa ong·achim. Uko rim·aha aro gipin sakgni manderangkoba jemangan ua a·sel ong·mitingo dongachim. Uamangko police-rang rim·aha aro ja 11-na uamangko sing·sandianiko dakaha inemingara koboro janapa. Uandake me·ja re·anggipa Sukrobar salode uamangko rim·emingara jail-o chipsrangaha inemingba janapata. Uandake Mr. Vidal-ni aganani gitade uamang iako ritual ong·ani gimin bilsiantian dakrongenga. Uamangba daka, indimingba uamangde sijachim, indimingba ia mandeara siaha. Angaba iako so·otna gitade dakchongmotja inemingba aganaha aro uni sianina chinga namen duk ong·a inemingba Mr. Vidal aganachim. Dake ong·genchim ong·ba uamangko police-rang rim·e jail-o chipe donaha inemingba koboro janapa. Mai dakgipa dakbewalrangko dakpilamo bisini uigenchim ong·mingba uamang iako rang·sitkuenga. Mo, maiko agankugen ia a·gilsakni manderangkora. Jeba ong·china ia pringni video-kode inon dontongaina, sakantikon chakchike nisoanina mairong pil·e mitela. Bye bye.